welcome back to Triple T YouTube channel. Kadokave ta pini ke chini-iklo lake Karbi Anglong Day mate ilitum Karbi atum a-day-iklo. Lasi pini ke chengsi arni lo, 16 arni lo. Penap ado-iklang, penap ke jut arni lo. Lasi pining an angdeng kele lake 71 an thu anlo lasi. Kadokave ta ning karong chipidun-iknang lapen nanglitum sitame kaike ateng neliphan tame nangke-support dun. Ateng non tame support dun-ikbom oi. Lapen laso video like-ik mesen pote like, comment, share and subscribe pi-iknoi. Lapen do-iklang pu nangkedun jo. Ake hai. Liverson. Liverson. Yo. Liverson. Alangli channel along tame nanglitum humri dam-iknoi. Alangli tame vlog sa paklang-ik lasi mo neli description along link pi-ikpo. Tangte nanglitum tame nanglang thikbom. Nelitum sitame yo non dam-ikbomlo. Lapen nanglitum tame nanglang-ikbom oi. Skip lo pote nanglitum ta chini-ik-edetpo. Kopi angdeng si nelitum nangpaklang-ik ma. Lasi nanglangdun-ikbom oi yo. Nanglitum arlo lule aphrang dak hong alongsi angton ta kulat do-iklo. Nanglitum pini cho-ikji ajat pote nanglitum hong si ma-ik nangkok, arlo ke ave pu nang nangli ta lut-ik-elang. Lasi nanglitum tame nanglang-ikbom oi. Hithi lahai ke lahai ke lo. Nangli first one si nangpon-ik thu nangli. Pon pe la hotel yo, ano pas dari aja. Ano pas dari. Ano pas dari. Oh. Ho, pana do-iklo hong ke. Lahai ke lo. Do, idom to ba? Lapen isi neli tame non along video along, penang YouTube along thek-iklo, support viral-iklo. Lake non la Thonglok Bey statue along abang ajat ta palon-edet lasi. Laso alam aphuthak pon nanglitum tame comment along tame tok-iktha. Neli tame pima laso video an neli mena tame share po. Lapen nanglitum sitame nang-share dun-iktha. Ajat ta palon-ik nanglitum tame theklonglo, ning dukpik anlo laso alam aphuthak pon abangke. Lasi nanglitum tame an ke comments mate share-iknon. Pu, dak along lut-ik-et pen. Nanglitum dak lang tame jun-iklo ing lake yo. Lapu ni pulang stage yo. Kejoi-iklo bon, labangke nanglitum tame jun-iklongpo. Arlo nanglut-ik pen ho dak pen. Vang-iklo pote dak. Nanglitum la lang jun-iklo ing dak ta. Dak program adim abangke. Ho dak-iklo. Neli drone shot pen tame nangpaklang-ikpo. Pu Liverson ma lang jun-ikloklo yo. Ili Karbi Anglong alang mati dei lasi jun nangpo, langsun alang yo. Tangte program adim nangpaklang pon-ikpo, pini abang ko-an program do neli ta chini-ik. Tame un-an nangpaklang pon-ikpo. Lapen ke non dak neli drone shot tame nangpaklang-ikpo, nanglangdunnon don atum. Konatsi Rito Riba atum lapen Shakti Kapoor, Sunidhi Chauhan lapen Boney Kapoor atum kevang adim nanglitum aphan nangpaklang-ik-etlo drone shot pen sitame, non abang kaprek adim sitame nelitum dam-ikpo. Lapen non kedam-ik adim abang alangli le matha-ik nang. Oh, non nelitum kedam-ik ke ta Nothengpi. Nothengpi. Hadak pensi drone nangpangjar po di. Oh, kelangsar. Kelangsar, kelangsar. Non abangke dak stage lo itum pangjar nijir di. Hah? Pangjarlo di. Pangjarlo. Non abangke Nothengpi pensi drone nangpangjarpo, chehe pen nangpangjarpo di, ho lasi nanglangdun bom. Ajo shot nanglangdun penang vi. Pini a-vlogs abangke pu ba. Isi dam ho. Akehai Triple T YouTube channel subscribe kelang pulote subscribe in the bell YouTube icon sedang ho dei. Subscribe in the bell. Oh. Tangte nanglang-ik bom, skip-ik-et non nanglitum adon atum. Dak program adim pen nelitum non abang nangbar-ik-etlo. Lasi non abang kaprek adim tame dam-ik bomlo yo. Pu Liverson tame lang jun thu-et anlo. Yo. Yo, yo. Kom ke akehai Doctor Tuliram Ronghang a-planning si di. Tu la meeting di hotel center hotel laso bio. Mane ke Modi Karbi ba. Alang. Karbi alang hedi jun tame dak dustbin do, var-ik dak, var-ik tapre. Bang ke hor hala, hor he, hor abong sang chinji. Muthe la bang ke hor dak kali la bang chinji lang. Lang lake, yo, lang. Nangtum vang-ik vang chini. Dak la gate entry route masi nangtum adung masi thek-ik ponlong lake. Lang mate nangtum tame jun-ik ponlongpo. Lasi nanglang thu-ik bom la don atum. Lapen pu vangbom vangbom pen pu bang ke department atum adim lo lake yo nangtum mo jui-ik noi. Pu pen le ma-ik tame do-ik lo, nangtum thek-ik longpo. Non bang ke pu, ko thek-ik dam nalong ke. Yo, non dak Nothengpi anglek et pen. Nanglitum lut-ikji pute dak counter do-ik lo yo. Inut along ko-an hedi akai to. Ticket 40 rupees to nangtum inut along. Kali pen dak lut-ik longpo nanglitum. Lang mepik lo yo. Honai Doctor Tuliram Ronghang lo, yo. Alangli dak Nothengpi yo. Mo nelitum drone shot pangir boda drone shot yo. Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, labang ke Nothengpi lo, nelitum drone shot pangir boda la lo. Kapangir dei ho. Come on, come on, come on. Oh, chini. Non abang dak nanglitum Nothengpi arlo tame theklong-et lo neli. Ko-an ne adin pen vang pusitame nanglitum aphan arlo abang paklang-et tame pini abang arlo tame nanglitum theklonglo. Lasi non dak pen abang neli tame kebai ko lasi kaprek adim nanglang thu-ik non to. Ne. Hello and kardom Karbi Anglong. This is Rito Riba here, and I'm making this video to let you guys know that I'll be performing live on 17th of November at Diphu, Taralangso, on the occasion of Karbi Anglong Day celebration. And also, I would like to thank the Honorable Chief Executive Member, Dr. Tuliram Ronghangji, for inviting me to witness the vibrant and Hello and kardom Karbi Anglong. This is Sunidhi Chauhan and I'm coming to perform for you live on the 17th of November in Diphu Taralangso on the occasion of Karbi Anglong Day celebration. I would like to thank the Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong, Dr. Tuliram Ronghangji, for inviting me to witness the vibrant, colorful culture and the people of Karbi Anglong. So don't miss out. I'll see you very soon. Kardom. Kardom to my lovely people of Karbi Anglong. I'm Shakti Kapoor, आपका Shakti Kapoor. I am coming for Karbi Anglong Day celebration with all of you together on the 17th of November. It'll be fun, मज़ा आएगा. हाँ, and I want to thank the Honorable Chief Executive Member, Dr. Tuliramji, for inviting me for such a vibrant, colorful culture and the people of Karbi Anglong. We'll have fun, we'll witness such a colorful event. We'll all have fun. It'll be a lovely day. Au.